Ta ku wisa carî pek ev çawa çi bû? Kurd û tu qaremanî û ne bi cehşikek İslamî. Live. Ya, ez live me. Dikarî were rûne. Were civata min rûne, dîwana min rûne wek Iraqiya gotî. Dê were, dê were, dê were li dîwana min rûne ar. Dem Allah ne wek te ya. Tu şingalî tu rojavayî. Rojavayî. Silav û rêz, hevalê birêz, xwişkê birêj, dem baş û xweş û geş. Xwedê û Tawisî Melek her û her. Berê we ti cara neda nedê rê nebaş û deverê reş. Hûn çawan baş in birano zêvî kim hûn tev de baş bin rehet bin parve bikin qurbana çavê we. Tam zêde bin tu birçî tişkî hê. Her beş kebaniyê ta tişkî te çêkê. Ser çavê min ser serê madin. حقائق المؤتمر الكبرى لعنة الله على الشيطان الرجيم ولعنة الله على الكردي اللي ينكر أصله ونعلة الله على كرد من استسلم ونعلة الله على الله على الله اللي على كل كردي اللي يعبد الله، الله اللي أمر بقتل العالم وقتل الناس، ونعلة الله على كل كرد خائن مثل أمثال اللي كتب أو يكتبون بأنه الدين عند الله هو الإسلام والآخرين هم الكفار، ونعلة الله على من يعتدي على الناس ويقطع رؤوس الناس ويتجاوز على شرف وكرامة الناس باسم دينه وباسم إلهه الحقير. أرجو منك يا حقائق المؤامرة الكبرى، عجبك خطاب القهرمان إيزيدي السيد قهرمان إيزيدي نولو، ونعلة الله على الله ونعلة الله على شيطان ما بعرف شو اسمه هذا اللي عم بتقول، ونعلة الله عليك كمان. شهیدانا شهیدانا نظام يعني اشتورا تعطيج مرة نفيسيني ازي عاز ببملاو ازي بقحر ملاو تنزاني جفان تشتا عاز نابم تنزاني انسان كي لا ديني ما لاو ما تمناس ناكي از گوشت بريز دخوم از خاسي دخوم عراق وسكي من فخوارجة حياة خدا حورية من الوي دنيا حورية وحفتي حورينا الوي دنيا من مدصت حوري قرتيا تفهم كر حورية من الوي دنيا جيوا بيترن كردو غريلا قوتن آبند عدنان يزيدي سر شابي مو قربانا شابتا رحمي دومان شابتا ماشكم حسن الحسن انسى هدول قهرمان ترك من هدول تمام سر شابي من بيرهات سندي زاخو از قرباني تم از قرباني شابي تم ترحي مني ابراهيم از قربان هر كردكي ولاد باريس كردكي كرد پرور بم ونعلت وصد نعلت الكردي خاين به. Warum machst du nicht mehr bei Facebook? Ifan, Afan, Afan, براكي أفان فيسبوك بويا صالونا مع الشيا قربانا شاويتا يا تعزية بر فيسبوك ايش فيسبوك يا ربي جانا برادن باكر من ابور بميفاني الصفحية اشم جوان لزيادة تر فيسبوك يفهمش فيسبوك يا رناي جبرجو هر زاروك كاري وري بكفي فيسبوك وهر زاروك كاري وري فيسبوك إذا بيشتغلي جبر لوجي كيف مش فيسبوك يا رنا نماتي فيسبوك إذا بهزارة. Guhdarê min û temaşevanê min çêbûn. Bi rastî malpera malperê min gelkî mezin jî bûn. Lê belê ew malpera got tê mezin bikê û tê xweş û geş bikê û ti ti tiştê xerab jî bela nakê û parve nakê. Got te dît got terq û layfa te hat girtin û hat qutkirin û sih roj ceza li te dan yan jî rûpelê te hat şewtandin. Ez ê çi bikim min ji Facebookê birayê min. Di YouTubeê de bim camêrê wek we, însanê qenc, însanê camêr, însanê baş. Ez lê digerim, însanê têgihiştî lê digerim. Ez nikarim heşe tu nikarê bi zorê dawarkî bikê însan û tu bi şev û ro tu li dûv xurafatê bî û gotinê bî vala bê ji ber wilo ez naxwazim Facebookê. Bi rastî kêfa min ji Facebookê re nematê. Em ê ji xwe re biştexilîn ha birayê min. Vîzûm, cewabnî bil kurdî. Ez ê çi cewabê bil kurdî bidim te? Qehreman Xalî tehiyatî îlek endî asdîqa eş asdîqa tilatê bidhum yisîrûn êzîdî bes fehimnî kîf. Birayê min. Fehimnî kîf ev ne ti gotin e. Ev ne ti gotin e bavê diya min û qurbana çavê te. Tu ê xwe êzîdî bînê tu bûyî êzîdî. Êzîdatî ne milkê min û bavê min e. Ne milkê meclisa ruhanî ye. Ne milkê ti êzîdî ye. Êzîdatî milkê her kurdekî ye. Her kurdekî ku li xwe vegerê ser sera û ser çavan karin bibin êzî ezdayî ser sera. Lê mijara me ne ev e em karin bersiva van tişta jî bidin. Em ê niha ser şoreşê kurdî biaxivin hebikî bi kurdasî. Lê ma şoreşê kurdî û di dîroka şoreşê kurdî de çixara xwe xelas kin birano. Bê ma kujan şoreşa kurd bêtir bi ser ket, bêtir bi pêş ket, bêtir nav û dengê wê derket, bêtir miletê kurd şiyar bû, bêtir keç û xortê kurdan milê xwe dan milê hev, em ê ser biştexlin û wan şoreşê di ji bona miletê kurd çi kir û çi nekir. Bi kurtasî birayê min. Qehreman, tu zanî çi li Parlamentê Kurdistanê çêbûye? Birayê min Parlamentê Kurdistanê çi çêbibê ne ecêb e. Ne ecêb e bavê diya min. Ez qurbana çavê we me, ser çavê min. Ne ecêb e ji ber ku Parlamentê Berlemanê Kurdistanê mala milatê Kurd xera kir. Kurdê welatparêz û xîretkêş bûne ê şer'a û ji tirasa paqij dikin, ê ku xwîna xwe rijandîn û malbatê cangoriya cangoriyê pêşmerge û pêşmergê ku birîndar bûne heqê derman û biwarenine û gendelik û pîsik û saqetk û faşilk li kudê heye bûye mesûl û mesûl dixwin û vexwin û mala wî miletî xera dikin. Ez hêvî kim hûn parve bikin birayê min. Xwişkê hêja, hevalê hêja, Warum machst du nicht so eine Serie, wo du was von kurdischen Geschichte erzählen oder unsere Jugend erklären erklärst, warum wir kämpfen, was sind unsere Ziele und so weiter. Kurdo Gerîla. Xebera te ya bi rastî jî ê min ez ne însankî bi teknîka wan gilkî dizanim. Biraderkî me heye ew jî dûrî min e. Çavî maç dikim. Ew li ser kar dikê û ew jî çê cam'a çê dibistana bilind. Wextê wî jî ne gilkî û ez naxwazim wî ji dibistana wî ew bikim. Ji ber ku dibistan li cem min tişkî gilkî pîroz e. Birayê delal, xwişkê hêja, êvara we tev de baş û xweş, deqakê li ser xetê bisekinin, yek deqê qut nabe birayê min, bes ez ê parve bikim li ser rûpelê xwe yê Facebooka jî ez ê parve bikim, lê li benda min bin, qurbana çavê we ma. Were. Temam parve bû. Silav bo te silav bo te jî birakê min Hesen El Hesen serçavê min George Georgios êvar baş serçavê min û Îsayê Nûranî te biparêzê birako. Belê xwişk û birayên hêja, gelek serhildanê di nava miletê Kurd de çêbûn û hûn tev de zanin. Serçavên birakê Hesen Ferman ser serê min. Gelek serhildanê di nava miletê Kurd de çêbûn û gelek şoreş di nava miletê Kurd de hatin avakirin. Exlebiya wan şoreşa jî bêtir bi dîn ve girêdayî bûn, bi eşîretiyê ve girêdayî bûn, bi malbata ve girêdayî bûn. Weke serhildana Bedirxaniya û ma nizanim filan kes û bêvan kes û û ya xêr û ya dêr û û wek şoreşa Berzanî, şoreşa Qazî Mihemed, şoreşa Seyîd Riza, şoreşa Şêx Seîdê Pîran got dibêjinê şoreş di çavê min de bi hemiçik ne şoreş bûn birayê min. Ev rêxistin bûn, rabûbûn bes ji bona Exlebiya wan ji bona ku dînê daiş û baweriya daiş li nava Kurdistanê bela bikin, parve bikin, ew kurdê ku di nava kurda de mayî jî ku ne misilman û neketî xizmeta dijmin û ji bona dijmin şer nekirî yan ji bona dijmin kar nekirî yan jî heşa xwe nekiriye kerê dijmin wî jî bînin bikin kerê dijmin û wek xwe di rêya xiyanetê de û di rêya ne kurdewariyê de şer bikin. Tişkî bi navê Kurdistan ku dawa Kurdistanê dikirin ew di rihê kurdayetê de mid na mil di rihê wan de yanê di dîroka wan de min nedît. Em ê bên ser şoreşa Mela Mistefa Berzanî. Gelek jê dibêjin Mela Mistefa Berzanî remzeke ji remûzê Kurdistanê yan jî bavê Kurda ye. Bavê Kurda her Kurdekî dinyayê, Kurdê welatparêz destê xwe da şoreşa Mela Mistefa Berzanî û ji bona şoreşa Mela Mistefa Berzanî xwest rihê xwe û canê xwe ji bona Kurdistana xwe bidê. Lê talî Mela Mistefa Berzanî ew şoreş tev de li wê derê hişt û baz da tevlî girgirekê xwe çû Îranê û li wê derê got şerê Kurdê Îranê jî kir ji bona dewleta Îranê û dewleta Îranê jî ew ji xwe re kir wek sîxurkî û da şixulandin û gelek Kurd bi destê wan hatin kuştin. Ev ne şoreş e birayê min. Heger tu vegerê ser şoreşa Şêx Seîd jî, şoreşa Şêx Seîd, Şêx Seîd jî wek Mela Mistefa Berzanî, çilo sehafî hat cem Mela Mistefa Berzanî got tu Kurdistanek çilo xwazê, got ez Kurdistanek raş Quranê, got ez Kurdistanek di bin şerîetê de xwazim. Şêx Seîd jî şoreşa wî ne Kurdî bû, şoreşa wî îslamî bû li dijî fikrê elmanî bû. Li dijî fikrê Ataturk bû. Ataturk însankî elmanî bû. Ataturk îtiraf bi dîn nakir. Ataturk esasen îtiraf ebeden bi îslamê nakir. Bes îslam yan kurdê bêaqil ji xwe re di rêya dîn de di rêya îslamê de dan şoxlandin û dan karkirin. Li wê derê wexta ku Ataturk hat, Ataturk hingî jî hûn kitaba Ataturk bixwînin, abê dînê îslamê dînkî paşverû e. Dînê bedewîta ya yan ê bedewîya ya yan jî ê van erebê bin konika ya, dînê li dij min î li dijî jinê ya, dînê dagirkerî ya. Ev te'leqê me û vî dînî ji hev din in e. Ataturk bi xwe di kitabê xwe de van gotina bêje ke rûn bixwînin. Kurdê me yê tirkî gelka jê xwendiye ê ku zanin ew jî zanin. Li wê derê wexta Şêx Seîd dihên dayê bi in û Ataturk yan jî îdeolojiya Ataturk Ne îdeolojîk îslamî ya, rabû ji bona îslamê xwest şer bike. Lê ê go şoreşa go kirin şoreş şoreşa Şêx Seîd, ew dabitê bi Ataturk re go Ataturk soz ji wan re dabû go Kurd dewletkê ava bikin bi navê Tirkî û navê Kurdistanê yanî bi navê Kurd. Her kes bi biratî û bi başî û bi heqê wan wekhev bi hev re bijîn. Ew dabitê pê re dêhn danê ku Ataturk xiyanet li wan kir, wan xwestin şoreşa Şêx Seîd bikin şoreşek Kurdî. Lê şoreşa Şêx Seîd ne şoreşek Kurdî bû birayê min. Şoreşek Îslamî bû, şoreşek dînî bû ji bona dîn û ola Îslamê xwest şer bike, xwest ku ola Îslamê li nava Kurda û li dewleta Tirkî bela bike. Ataturk dêhn danê Lê meyzand yan lê nerî, dên danî got bavo min miletê xwe ez xwazim ji misilmantiyê xelas bikim, ez xwazim ji vê bêaqiliyê û vê paşverûyê xelas bikim, got ev kurdikê û mirdikê got. Qûna Îslamê girtine wek Şêx Seîd hatine dîsa ev Tirkiya ku bi zora xwe û te'ba xwe û bi bêaqiliya Kurda ava kirî ê werin vê Tirkiya me di nava me de xera bikin û ê dîsa wî hikmê Îslamî bînin nava welatê me ku qîma min nayê. Çû ferman li wara kir û talî jî serî kirin şenqê û dalqandin û bi rastî bêjim ti şoreş di dîroka Kurdistanê de û di tarîxa Kurdistanê de di nava miletê Kurd de wek şoreşa pkk di dinyayê de çênebûye û derneketiye. Ji ber ku birayê Telal berî şoreşa pkk heger te bigota Kurd na, te bigota gelî Kurd a, demkê werê ku keç û xortê Kurda milê xwe din milê hev û heyaran serê çiyayê Kurdistanê şer bikin ji bona Kurd û Kurdistan. Gelkayê bigota. Gelkayê bigota yaw çilo alemê keçê xwe bi xortê xelkê re bişîne serê vî çiyayê. Yanî ew fikirê, ew fikirê gemar î qirêj ku ketibû serê wan, wan digo yanî heger jinik yan keçik ji bona welatê xwe derket û şer kir yan jî berevanî ji bona welatê xwe re bike, yanî bes tiştê xerabûne di serê wan de bû. Lê piştî şoreşa pkk derket. Şoreşa pkk rihê kurdewariyê dîsa li kurda vegerand. Şoreşa pkk zimanê kurdî dîsa li miletê kurd vegerand. Şoreşa kurdî şeref û keramet û namûsa miletê kurd lê vegerînê û li her çar parçê Kurdistanê ku hatiye belakirin û li dîroka kurda jî de şoreşê kulo paqij ji bi dil û bi can ji bona ji bona welatê xwe û ji bona miletê xwe. حقائق المؤامرة الكبرى شوف اذا تحترم نفسك تحترم اذا ما تحترم bi Xwedê bi Xwedê bi Xweda li Kurd بدي ادعس عليك وعلى نبي تبعك وبدي اخلي افجر الكعبة فوق راسك شوف انت جاي على صفحة قهرمان ايزيدي وعم تسبني وعم تكفر وما بعرف ايش انا بدور على شباب او شابات محترمين مو واحد بلا اخلاق مثلك جاي ويسام علي شوف اخر انذار لك اذا ما تقعد بدي افجر الكعبة فوق راسك وبرتكس جماعة جنبي براي دلال. المهم شۆرەشا گو پەکەکێ ئاڤا کر شۆرەشا ئنسانیەتە برای مە شۆرەشا مێرخاسیە مێرانیە کوردا غیرەتا کوردا دیسە ژ بۆنا مڵەتێ کورد ڤەگەراند بە هەزارا کەچ و خۆرتێ کوردا گۆ ملێ خۆ دن ملێ هەڤ بە هەزارا گۆ کەچ و خۆرتێ کوردا گۆ بەر هەڤدا دە جانێ خۆ دن ژ بۆنا وەڵاتێ خۆ و ژ بۆنا مڵەتێ خۆ وەختا گۆ جانێ خۆ دن ژی دبێژن بەر مڵەتێ مە مە ببورێ گۆ مە دۆزاوان نەبر حەتا بسەری. بنێرە شۆرەشا گۆ لە ڕۆژئاڤا هاتی ئاڤا کرن. ئەڤ شۆرەشا ڕۆژئاڤا هاتی ئاڤا کرن ئەڤ ژی ب ئیدیۆلۆژیا پەکەکە برای دەلال. ئەو ژی گۆ نەژ پەکەکێ بۆە پارتیێ گۆ بەری یەپەگێ و یەپەژێ د ڕۆژئاڤا دا هەبوون ئەڤ 70 ساڵێ وان گۆ د ڕۆژئاڤا دا یانی قاشۆ کار دکن ژ بۆنا کوردستانێ ژ بەتنێ زکێ خوە را ئا کار دکرن ژ مەنفیعەتێ خوە را ئا کار دکن ژ بۆنا خۆ ماڵباتێ خوە ئا کار دکرن چما وان شۆرەشا ڕۆژئاڤا ئاڤا نەکر گۆ ب شەڤ و ڕۆ گەلک ژ وان تێن دەڤ تاڤێژن شۆرەشا ڕۆژئاڤا گۆ ب شەڤ و ڕۆ تێن زمانێ خوە سەر شۆرەشا ڕۆژئاڤا درێژ دکن لێ حەتا ب ئەرجەنتینا حەتا ب ئەمەریکا لاتین و حەتا ب USA و حەتا ب ئەفریقیا و دەڤەرک نەما حەتا ب یاپان گو هاتن تەڤای شۆرەشا ڕۆژئاڤا بوون هەگەر نە شۆرەشا ئنسانیەتێ بووا ژ ئۆرپا و ژ حەمە قارەێ دنیاێ نەهاتن تەڤای شۆرەشا ڕۆژئاڤا نابوون و ژ بۆنا مڵەتێ ڕۆژئاڤا شەر ناکرن. هەلبەت شەرەف و نامووس و غیرەت د ناڤا وێ شۆرەشێ دە هەبوو حەتا گو ئەو ئنسانێ گو ژ ئنسانیەتێ فێم دکن هاتن جانێ خوە ژ بۆنا ئاخا ڕۆژئاڤا وەر ڤێ دوەر پرۆبلم ئێ وەرە خەم ناکێ تکارێ ڤێ دەرونێ. Ji bona şoreşa Rojava nehat canê xwe nadan birayê delal. Ti şoreşê di tarîxa beşeriyetê de wek şoreşa ku Rojava hatiye avakirin ku her kurd dikare serê xwe pê bilind bike û her kurd dikare bi serbilindayî bêje ez kurd im û ez bi şoreşa keç û xortê kurd û Kurdistanê serbilind im di dinyayê de nabîne. Ji bedila ku kurd rabin şerê wan bikin û kurd rabin mala bixwazin mala miletê kurd xera bikin ji bona berjewendiya xwe yê şexsî yan ji bona ku rojkê Oyrokê nedin de'mê ji bona rojava yan jî qurtik xwîn nerjînin yan jî ketkê nebînin ê werin ê xwe bi çîrok û çîvanoka biştexlînin ê ku xwe kê rêbaz û ê ku xwe kê filan û elan û fîstan birayê delal. Heger kurd xîret di serê her kurdekî re hebe divê serê xwe bi şoreşa rojava mezin û bilind bike. Qurbana çavê te Heqaiq al-Muamara Iqra Suret al-Tewbe 29 Umirtu en uqatilu n-nas heta en yeşhedu la ilahe illallah we ene Muhammedun Resulullah Ti ji wê tefsîr tefsîra wê ji min re bişîne û kayedî kayedî ne male ewê min admînê min li vê dê wa min ê ev bavê te ev ji Xwedê re ne lazim e zanê însanê halo êla kayedî tu biqel'e niha. Birayê delal here şoreşa Kurdistana Iraqê eva ku bi navê Kurdistan hatiye ava kirin, bûye dewletik, bûye dewletik qaşo miletê wê ji nêza mirê, miletê wê ji ber wê baz didê. Birayê min pêşmergekî ku birîndar bibê, pêşmergekî ku şehîd bikeve zarokê wan ji nêza dimirin. Ew pêşmergê birîndar heqê dermanê wî nina ku karibê dermanê ji bona birîna xwe re bikire û li wê birîna xwe xê heta hebikî wê êşa birînê deynê qurbana çavê wan. Ev ne Kurdistan e. Ev ne Kurdistan e. Kurd kî got şev û ro nimêj bikê û bidê pêşiya Erdogan û şerê kurdatiyê bikê ev ne Kurd e birayê min. Kurd kî got şev û ro li selewata bidê û tekbîra bidê û Allahu Ekberê wî birayê min ev ne Kurdistan e. Qurbana çavê te erê birayê Elman Ozbekî Amedî nas kim. Qurbana çavê we. Ew kurdê ku di bin ala Kurdistanê de ji mala bavê xwe derdikevê bê muqabil, bê ku dawa pera bikê, bê ku dawa zêr û zegera bikê, bê ku dawa xwarina kubaba bikê birayê min, ew e kurd. Pêşmergê li başûrê Kurdistanê exlebiya wan ê ku cihê wan bilind hemiçik elimane kurtêla qurbana çavê we. Elma ne xwarin û vexwarinê, elma ne tiştê ne baş, heger tu nebê koleyê wan, li wê derê ti kes pişta te nagirê û ti kes arîkariyê bi te re nakî. Heger arîkariyê jî bi te re bikin, divê tu keramet û şerefa xwe û namûsa xwe teslîmî wan bikî. Qurbana çavê wan. Was ist PKK? Kurdische Arbeiterpartei. Das hat Erdogan und den Türken einen einen perfekten Grund gegeben zum Krieg gegen die YPG zu führen. Birayê Kurdekî bêdîn. Erdogan ê şerê Kurda bike ku Kurd li Efrîqya jî bin. Ê şerê Kurda bike ku li ezmana jî bin. Welew navê te Kurd a, welew tu bêjê Kurdistan, Te qebûl nakî. Ne ji bona pkk û ne ji bona sûretê serok yanî hate şerê wan kî. Baş binêre birayê min beriya çend sala wexta ku referandûma başûrê Kurdistanê çêbû. Referandûma başûrê Kurdistanê qurbana çavê wa ma qey sûretê Abdullah Ocalan li wê dê bû? Ma pkk li wê derê bû bavê diya min. Wexta Erdogan a got ho Berzanî tu kî tu bêzê Kurdistanê ava bikim. O Berzanî! Tu serokê eşîra xwe yî tu nikarê Kurda welatkî birêve bibî. Ez xwarinê li ser te qut bikim, tê ji nêza bimirî. Bi devê xwe a got, Me qey ew jî pkk bû. Dijminê te te qebûl nake, wekî tu Kurd î te qebûl nake birayê min. Ber tu çiqasî jî Berzanî bê, tu çiqasî jî Apoçî bê, tu Celalî bê eneke bê, tu Goran bê, heger tu Kurdikî Îslamî jî bê tu dawa Kurdistanê bikê qebûl nakî. Te herê kevirê Meke û Medîna got tu bi zimanê xwe jî paqij bikê kevirê reş. Wexta got tu bê Kurdistan Erdogan te qebûl nakê bavê diya min. Ne Kurd ne Erdogan tenê. Çi dewletê dagirkerê Kurdistanê teqebûl nakin. Heqîqet û rastî ev e. Divê em ji rastiyê baz nadin. Şoreşa Kurdistanê, şoreşa Rojava, şoreşa ku pkk ev 40 salî jê re ji wê şoreşê dikê birayê min, dewleta Tirk bi ezameta xwe bi qasî bi destê qasê hevalê xwe ê ku destê xwe dane Erdogan kir û nakê ku wê şoreşê pişta wê şoreşê li erdêxê nikare li erdêxê bavê diya min qurbana çavê we. Divê em pişta vê şoreşê bigirin. Em alîkar bin bi vê şoreşê re. Em kêrî vê şoreşê werin. Heger em kêrî vê şoreşê newin û em pişta vê şoreşê negirin û ev şoreş bi ser nekevê, her kurdikî ku bi rastî bi ser kevê, bi rastî bi ser kevê ji me re baş e. Partî hatin û partiyê herin. Îdeolojî hatin û îdeolojî çûn. Birayê min, lê Kurdistan her û her ê bimînê. Kî Kurdistanê ji me re ava bike û mafê Kurda bide miletê Kurd li ser serê me û ser çavê me qurbana çavê we. Em ne li dijî ti kesî ne. Lê ew ê ku bi destê dijmin bigirê û şerê miletê Kurd bikê û şerê rêxistinê Kurdê bikê Kurdî bikê, birayê min mecbûr em li dijî biştexilin. Em em li dijî wê re nabin, tivinga xwe naşolîn, lê em ê bêjin birawo tu şaş î, birawo tu cehşik î, birawo tu xayîn î, birawo tu xwefiroş î, em ê bêjinê. Die Türkei hat IS ständig unterstützt. Birayê min, Türkei IS ist eine gute Quelle für Erdogan. Zanî? Eine gute Kriegesquelle gegen Kurden. Nur gegen Kurden. Das ist ja das Problem. Alles was Erdogan macht, alles was Erdogan tut, jeder Schritt wie er läuft, er denkt immer wie er die Revolution in Rojava vernichten kann. Qurbana çavê wan. Vêca Kurdê ku ji xwe re fêm nekî, bê wela Erdogan ji Berzanî kê, ji pkk aciz e, ew Kurd kî xeşîmî bê aqilî ehmeq e birayê min. Orta. Bira em xebera na na xebera nekin Erdogan jî ne hewce xebera bikin Erdogan nerîna xwe bêje. Li Îslamê li Îslamê zû peyde bûn. Ji hingî ve heta evro girtiye dev û qeyda bûn. Ê bira em çawa bikin? Em çilo bikin? Die Kurden müssen es verstehen, solange die an den Islam halten, wird es kein Kurdistan geben. Das sind die wahre Worte, birayê wîzo. Das sind die wahre Worte. Solange du eine fremde, fremdes Land und fremde Glauben dienst, dann bleibst du lebenslang eine Diener, eine Sklave. Anstatt du Tag und Nacht vor einem schwarzen Stein betest, vor einem Glauben, der dir nicht gehört, warum, wieso machst du nicht für dein Land? Wieso betest du nicht für Kurdistan? Wieso betest du nicht für deine Scharwan, für deine Guerilla? Wieso nicht für deine Peschmerga? Wieso nicht für deine Flagge? 30 Tage du machst Ramadan für wem? Mach mal einen Tag für deine Scharwan. Anstatt du gehst und machst du 30 Tage Ramadan für einen Araber. Das hat, Islam hat nichts in Kurdistan zu suchen. Islam hat nichts mit Kurden zu tun, mit unserer Kultur zu tun. Al-Sharia kann keine kurdische Kultur ertragen. Was Al-Sharia sagt, das ist 100% zu 1000% gegen die Vorstellungen oder gegen die Kultur von den Kurden. Das müssen wir verstehen. Al-Sharia erlaubt, dass du als Moslem mit einem dreimonatigen neugeborenen Säugling, 3 Monate, mit ihr heiraten. Du darfst nicht natürlich richtig, das meine ich, reinstecken, aber du darfst sie lecken. Du darfst mit ihr spielen, mit ihre Körper. Was ist das von Ideologie? In Islam, du kannst mit ein neunjähriges Mädchen heiraten. Wer von euch bereit ist bereit? Ich rede von dem Islam, nicht von Moslems, Leute. Es gibt gute Moslem und schlechte Moslem, genau wie bei jedem. Gute Christen und schlechte Christen, gute Jesiden und schlechte Jesiden. Ich rede von Islam und mit Beweise, mit Beweise, was in Koran und Ahadith steht. Ich lüge nicht. Das alles, was ich erzähle. Ich lüge nicht. Brauche ich auch nicht zu lügen. Warum? Ich erfinde diese Worte nicht. Das steht alles im Koran. Und kommt ein Kurde, Moslems, gibt es kein kurdischer Moslem. Entweder bist du Kurde oder bist du Moslem. Wenn du Kurde bist, herzlich willkommen, Bruder. Wenn du Moslem bist, bitteschön, Saudi-Arabien, geh nach Palästina. Obwohl Palästina gehört Moslem nicht. Palästina gehört Christen. Baş e ser çav mezheb Kurdî bişelim. Das ist absolut nicht eine Kind zu heiraten. Das mit meine Dewlet Kemalist Tirkiye dixwaze Kurdistana Rojava bike bibe bûne wî hemî Kurdê partiyên Zemrem te çi daniya? Qehreman kennst du diese Kurden die für Palästina sind aber keine Palästina Jau alles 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 wir Af Afrin verloren haben viele Palästina sind die auf die Straßen gegangen und haben die katholiert. Aber wenn in Palästina was passiert, viele Kurden, Idioten stehen auf und sagen, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Palästina. Ja, was hast du mit Palästina zu tun? Du bist selber unterdrückt. Warum kämpfst du für dich nicht? Qehreman rojek heye Abdullah Ocalan bêt azad. Birayê me Tu nikarê bê tiştik ne mumkun e. Birayê min gotiye ma rojek heye serok werê azadkirin. Birayê min Îsraîl gehört zu Juden und Palästina gehört zu die Christen. Qurbana çavê te. Dann sagen, kamen die Moslems mit ihrer Krieg und dies und jenes damals und haben die alle Christen vernichtet oder Lange Geschichte bra. Tiştik em nikarin bêjin ne mumkun e, belê her tişt çêdibê, serok were berdan, lê heta Erdogan, heta Tirko Tirk e û heta tu bi camêrî û bi başî û biratî çê bi ser de bawer neke. Bawer neke ku welatikî îslamî ku rojkê bi gotina baş û bi xebera baş hatibin ser rê. Îllah divê tu pêl serê wan kî. Qonderê, ji qonderê fêm dikin birayê min. Got dîtin qondera te giran bû li ser serê wan, ê hingî ê bên birayê hev in. Ez ê tişkî ji wan bêjim. Bajarê me yê kevn li bajarkî min ê goberî niha ez lê roja kulturê bû ya çandê bû. Her miletkê werê xwarina xwe çêkê yan ê bên reqsê xwe û densê xwe û muzîka xwe şanî xelkê bidin. Nava çarçiyê ya sûkê tiji bû. Ya kurda jî miqabilî ya tirka bû. Te fêm kir. Bi rastî wenn ich Türken sage, ich mein nicht alle Türken, gibt's auch gute Türken. Und ich will nicht alle Türken unter eine Kamm scheren. Nein. Gibt's auch gute Türken und schlechte Türken, gibt's auch gute Kurden und schlechte Kurden. Li miqabiliya wan bû. Wanê ku li wê derê sekinî Tirkêşçî bûn, gotin ku çima beyreqa Kurda li miqabilî me ye, ew beyreqa iqlîmê Kurdistanê. Hatin xwe zer kirin beyreqê, ez û hevalê xwe me şîn wê derê me dît. Wexta me dît ku wilo qerebalix li ser cihê Kurda heye, em bi lez çûn me got kabê ma çi bû. Me dît ku yekî yekî ji wan Erdogan çi ye. Erdogançiya, nabê Tirk jî mebê Erdogançî. Xwe zer kir beyreqa Kurdistanê ku ji wê derê biqetînê. Pîreka Kurd jî xwe wilo pê destê xwe avêtiyê, dehfik li wê pîreka Kurd a di nav waqa Kurda de birayê min û pîrek pişpişkî ber erdê de. Ê birayê min bawer bike yanî carna xîret tehmûl nake yanî Berzanî bê, Celalî bê, Apoçî bê ku xîret di serî yekî de hebe yek tehmûl nake lo. Berî nizam birayê me 10 sal ka 12 sal bû tişkî wilo qurbana çavê te. Hema ez li ber sekinîm û ha min yek ha boks kir vê dera serê wî de. Xwedê jî qewet da me ez ne însankî betil im û însankî ew im ku ez bê wela ez Bruce Lee me na birayê min. Serê min û em bi yek wê derbê re min li erdê dirêj kir û em ew ketin nav hev min jî di boks xwarin. Ez nabê na. Me li hevdalê me zora wan bir. Me zora wan bir. Piştî ku me zora wan bir, wan dihên dayê, ku em ji wan jêhatîtir in. Çilo kirin? Abê, qurban, heyran im, birayê hev in, ferqa me ji hev din e. Ê wilen. Û nîhatîn we yê şerê cihê Kurda kirî. Û nîhatîn we destdirêjaya beyreqa Kurda kiriya. Vêca em ji çilo bûn birayê hev? Em ji kudê bûn birayê hev? Çima? Wexta ku dîtin qeweta me ji an bêtir e. Wexta ku dîtin çavê me sor bûn. Çavê me sor bûn hingî tirsihan. Bira ne Tirkiye Abdullah Ocalan kiriye zindanê va conga Amerîka û Rûsya bûn vê cara. Birayê me welatê Mesîhiya Ji Ewropa bigire heta bigihê Amerîka, ji aliyê Mesîh ve, Mesîhê Nûranî ve, Îsayê Nûranî ve bênamûs in. Zanî çima bênamûs in? Heger ne bênamûs bûna, yekî wek Erdogan camîk herî kevnar, kenîsek herî kevnar, dêrik herî kevnar li darî çavê wan kir camî, heqe qebûl nekirda. Vêca birayê min ev li berjewendiya xwe diçin. Ev ne wela li kerameta Îsayê Nûranî digerin. Ji va re kerameta Îsayê Nûranî ne de ne xem im. Di çavê min de ne welatnî sedî sed mesîhî ne. Rast e mesîhî bi nav mesîhî ne û di nav wan de mesîhî jî hene birayê me yê mesîhî. Lê siyaseta wan bêtir berjewendiya welatê wan dimeşînê. Heta ku nankî wan li Tirkî bê firotin û karibin eurokê ji Tirkî bistînin ew ne xema wan e. Vê cejber wilo qurbana çavê we ê wexta ku dewleta Tirk ku em serok xwazin ne xema Amerîka û Ewropaya û virde wirde ê bidin tiştê ji dest lê baş e tu berî her kesî hatî ser rûyê dinyayê tu 60 milyon Kurd î tu çima tu bê welat î û çima serokê te yê bê girtin û çima Eqlîmê Kurdistanê wexta dawa referandûmê bikê sêwelekî ku bêjîkî wek Erdogan ê rabê li hemberî te rabê û ê ji serokî te re bêjê tu kî? Sen kî misin? Di nava Kurda de Erdogan hat, di nava Kurda de di Amedê de bi darî milyonek Kurd got ku ev dewlet dewleta Tirka ye, bi zimanê Tirkî ye werê gotin. Ala Tirkiyê werê daliqandin û hildan û bes qewmiyeta Tirkê ye zêdetir ti qewmê di nina gelek Kurda jê re dilîland û pîrekê Kurda ne. Teban, tabî, ev Kurdê sixtekar, Kurdê xwefiroş. Erê birayê min Hagia Sophia. Birayê me Amerîka û Rûsya û Ewropa li pişta wî kesî ne ew kesê ku bi qewet bê. Heger aqlê wan ji Kurda bibiriya ê heqê Kurda bidana Kurdan. Lê Selahedîn Eyûbiyê te ji bîra wan naçê birayê me. Wexta ku Îngilîz û Ferensa hatin Sûrî û Iraq kirin kolonî ji xwe re, ê ku Îngilîz û Ferensa ji wê dê derê xistin Kurdê te bû bavê diya min. Kurdê te da pêşiya dewleta Sûrî û da pêşiya dewleta Iraqê û şerê Îngilîz kir. Heger ne ji Kurdê te bûa, wexta ku Îngilîzî hatin şerê Osmaliya kirin niha Tirkî nebûa. Dîsa Kurdê te dewlet ji Osmaliya re, dewlet ji Tirkan re ava kirin. Bi navê misilmantiyê qurbana çavê te. Carê nek stûyê xelkê. Baş e Amerîka û Rûsya. û Ewropa nahêlin. Ber mane Kurd jî misilman in û dewleta Tirk jî misilman a û Sûrî û Iraq û Îran jî misilman in. Ber bêjin bê temam bisekina. Ev sedê sala em pêl birayê xwe yî Kurdê misilman dikin. Em ji niha pê de nema pêl wan dikin. Ji ber ku misilman in û di Quranê de daniya misilman çênabe misilman bikujî. Em nema wan dikujin. Heram e. Mafê wan çi be me mafê wan bi kêmasî me mafê zimanê wan bidin wan. Ji ber ku çima nakin? Ji ber ku di çavê wan de kurd ne misilman in. Kurd kafir in, kurd zarokê cinan e, kurd qereçî ne. Hinik bêjin bê kurd qereçî ne, hinik jê kafir in, hinik jê gawir in, hinik jê dibê kurd nine mesela kurd. Kurd bi xwe radibin tif dikin Kurdistanê. Ew jinka kurd a bi tirkî diştexilî, tirkiya wê ya xerabûyî. We nadît? A got ez torinê Kemal Paşa me, ez torinê nizanim kî me û Kurdistan Murdistan nina. Na nizanim qehreman nizanim bes di tiştî ji bîra. Erê rast e Êzîdiyan alîkariya Iraqê dike. Birayê min Êzîdiya heger Êzîdiya hingî nebûne hevalê Sedam çilo sisê me 8014 hat serê Êzîdiya hingî jî bi destê Kurdê tê Misilmanê bihate serê Êzîdiya. Parastina Êzîdiya dîse dema Sedam de di destê Sedam bû. Ji ber ku piştî Sedam çû, qetilîamik û fermanik bi serê Êzîdiya de hat, ji ber ku Eqlîmê Kurdistanê, Hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê, ez Serok Birêz Mesûd Barazanî ku heger heta xwîna min li ser axa Şingalê nerijê serka Şingalê nadim. Qetilîama mezin Sîba Şêx Xidir û Til Ezêr ku bi serê Êzîdiya de anî, bi serê kafir û gawira de newe. Ji hidûdê Tirkiyê bigire heta tu bigihê hidûdê Îranê Kurdê te cehşikê Seddam bûn. Hûn xwe nabînin bes hûn Êzîdiya tenê dibînin. Ez ê ji te re vîdeoya bînim bê ma çilo eşîrê Kurdê misilman rojbûna Seddama pîroz dikirin û direqisîn. Ewê got diko heda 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 ne Kurd û Ereb birana ne Êzîdî bûn, Kurdê tey misilman bûn. Ewê got digo zêra zêra Sedam zêra ne Êzîdî bûn, Kurdê tey misilman bûn. Ewê got cehşîtî Sedam dikirin û adan pêşiya eskerê Sedam li dijî şoreşa Berzanî radibûn û bi hezara pêşmergiya pêşmergê Kurd wan dema bi destê wan hatin kuştin, Kurdê tey misilman bûn ne Êzîdî bûn. Bavê diya min. Heger tu bi derziya çavê Êzîdiya diştexilê, bi singê çavê xwe biştexila. Rast e emperyalist Berzanî Bakir Bakir Sedam jî û şerê Mam Celal jî kir. Mas eure Großvater alle waren alle bei uns in Nusaybin haben die Jesiden eine höhen Wert. Qurbana çavê we me nein nein ez nabê Êzîdiyê qenc jî hene û Êzîdiyê xerab jî hene. Em Êzîdî hemiçik ne ji cem Xwedê hatine. Em nabê o Êzîdî tevda qenc in û super in na birayê min. Lê bi kêmasî Me raneşt sîlaha dijmin, heger me raştibûyê jî dema Sedam wan de, lê me şerê pêşmerge nekir. Pêşmerge bi destê Êzîdiya nehatin kuştin. Gerîla bi destê Êzîdiya nehatine kuştin, bavê diya min. Qurbana çavê wan. Ev qa gerîlayê ku hatin kuştin, ev 40 salî zêdeyî 40 salî ku Partiya Karkerê Kurdistan şer dike û xebatê dike, sê ribê wan gerîla bi destê wî kurdî, kurdê misilman hatin kuştin. Okay, was würden passieren, wenn die Kurden in Türkei alle sagen, wir sind kein Moslem? Die werden alle getötet und gefoltert oder gefoltert. Çima birayê min sih milyonî mayê sih milyonî bigirin û sih milyonî bikujin û sih milyonî biqelînin? Na bavê diya min. Hesen el Hesen kelamek fî û tenaqid. Ka bêje birayê mutenaqid çi ye ser çavê min ser serê min. Man fata mayt ema Nuseybîn hatin dîye zîdin ayn û hunver. Çavê te maç kim birayê min prîvat bîro qehreman ich habe ein Video gesehen wo Kurden in Türkei die türkischen Soldaten geküsst und Essen gegeben haben und die Kurden haben die PKK beleidigt. Erê birayê min und die Hände von türkischen Soldaten geküsst. Rasta qurbana çavê te. Kurda bi destê eskerî Erdogan girt û şerê Efrînê jî kirin, şerê Kobanê jî kirin, şerê Serê Kaniyê wan jî kirin, qurbana çavê wan. Şêx û melayê Kurda edan pêşiya wan û a digotin herin şerê kafira bikin. Yaw birayê min îka bi wexta ku em bêjin carê nebê hemiçka bi agirkî neşewtîna. Birakê me ze messenca daniye Schert bitte nicht alle über einen Kamm. Nein, das hab ich auch nicht getan und das hab ich auch nicht vor, meine Freund. Du musst nur das Logik verstehen, was ich meine. Einen Diktator. Ohne eine Diktator werden wir nie eins. Das stimme ich zu, meine Freund. Divê diktatorek hebe li ser serê me, ew hingî karê me bike yek. Emre Qehreman Xwezî hemî Kurd in. Çavê te maç kim birakê Bîrhat Sindî Zaxo çavê te maç kim rihê min. Ok messenger ze messenger. Min got qey te ji min re got birayê min. Ez ê meine Nachricht oben. Imperialist. Min dît birayê min dît. Kurd û Tirk in hemû dixwazin Tirk bin. Kurdê Tirkiyê hemû dixwazin Tirk bin. Na birayê min vî tiştî bawer nakim. Ji ber ku gelek Kurdê welatparêz jî hene, camêr jî hene qurbana çavê te. Ê ku zaroyê wan çûne li serî Çiyayê Qendîlê û di Kurdistanê şer dikin bi hezara Kurdê Tirkiyê ku xwîna xwe rijandine camêra hene çima na li hemû devera hene. Divêk heqê wan û mafê wan jî winda nekê. Bavê diya min o. Belê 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 serxwebûn tu çi dibêjî kuro unsere Kirîv zindî êzîd in. Birayê min em hemû birayê hev in firqa me ji hev din nina. Çi êzîdî û çi ne êzîdî. Rast em êzîdî esl û kokê Kurdistanê ne. Rast e niha vê demê gelek êzîdî yan hinek êzîdî hene dibêjin em nefretê ji kurdatiyê dikin. Ji ber ku ew jî mafdar in. Bi destê kurdê bi navê misilman gelek te'dêrî li wan hatiye kirin. Birayê min jinê wan ji malê wan hatine rakirin bi zorê jinê wan ji malê wan ji wan standina. Keçê wan tecawiz kirina. Zarokê wan gurandine li darî çavê wan. Ev hezar salî ku kurdê bi navê misilman Êzîdiya, Suryaniya, Kildaniya, Aşûriya, Elewiya dikujê bavê diya min. Divê hûn fêm bikin. Lê ferqa me ji hev din nine û ku were ser mesela kurdewariyê, heger tu kurdkî welatparêz î û tu eşq Kurdistana xwe kê, dev ji wî dînî berde ew dînê ku ku şûr kiriye destê xwe, pêl şerefa min û şerefa te kê qurbana çavê te. Hesen El Hesen, Hada el kelam kizib, çi kizib? Çi ye kizib? Çî nerast me gotiya? Qurbana çavê we. Dev ji wî dînî berde lê heta te misilman bê, heta te misilman bê ya Hesen Hesen Danî li Ekrad ma qatelû Elewîn wel Êzîdîn here birayê min here tu tişkî fêm nake. Qurbana çavê we ich bin auch Türkei Mardin aber die meisten aus meiner Dorf Türkeien ich meine nicht ya Qurbana çavê we rihê min bavê diya min. Ev hezar salê Kurda ku Kurd bûne kolê Îslamê û ji bona Îslamê şer dikin. Bi hezara bi milyona Êzîdî bi destê wî Kurdê ku misilman bûye hatiye kuştin. Divê hûn wan fêm bikin. Lê heger hat ser Kurdistanê tu bûyî Kurdikî Kurdistanî ne Kurdikî Îslamî ferqa min û te ji hev din nina. Şerefa min û te yek a, namûsa min û te yek a, dijminê min û te yek a, êşa min û te yek a bavê diya min. Qurbana çavê te. Lê heta tu bêjî ez kurdê misilman im lê ez eş birayê xwe yê êzîdî kim ev derew a. Ka çi garantiyê tê bidê min ku tu sibe dîse newê destdirêjaya jina min û zarokê min nekî. Ji ber ku di Qur'ana te de gotiya. Di Qur'ana te de gotiya ê ku ne ehlil kîtabê divê yan misilman bibin yan ûn wan bikujin. Û ê ku ehlil kîtabê yan divê cizya bidin, cizya yanî ştoya, yan jî divê misilman bibin. Heger cizya nedin, ştoya nedin, dirîbata nedin û misilman jî nebin û nûkarin şerê wan bikin. Birayê Mesîhî gelka jê xwe bi cizya xelas kir, ştoya. Cizyê xwe dan, heta ku rê û çare û meferk ji xwe re dîtin û baz dan ji wan re. Lê gelek jê jî hatin kuştin. Lê cizyayê wan jî çi bû birayê min? Mîsal, ê bên mala te tu feqîr î, ê bê hezar euroyî divê te bidê me. Tu nedê me yan divê tu misilman bî yan mê te bikuşin. Tê hezar euro da wan, ê her heyv ji te nayet hezar euroyî bidê wan. Ê heyva dibê 1500 î, heyva dibê 2000, heta ku vêje te mecbûr bikin. Yan ê te bikujin û jina te ji xwe re bibin û zarokê te yî biçûk jî ji xwe re bibin, zarokê biçûk ê ku tiştik nema tê bîra wan, eqlê wan jî xerab bikin û ji xwe re mezin bikin û bikin leşker û li dijî bav û kalê wan bidin şixulandin wek mesela Kurdo. Û lor Kurda jî kirin. Tiştê ku Umer bin Xetab û Xalid bin Welîd bi Kurda kirî, kafir neynin serê gawira. Fermana Şingalê li ber ne tiştik bû. Fermana Şingalê goştê zarokê wan hûr kirin û kirin nav xwarinê û dan wan, birayê min dan dayikê wan. Piştî ku xwarin ew heftîk xwarin nexwarina însanê ku heftîkê xwarinê nexwê birçî dibe. Xwarina xwe xwarin, gozanê goştê çi bû di nav de? Got goştê zarokê we bû. Birakê Varoy Rêvê, qurbana çavê te Ich will kein Beleidigung hören. Ich will keiner jemand andere beleidigt und kein andere Glauben beleidigt. Bitte. Wir sind nicht hier zum Beleidigen. Wer Islam beleidigt, wer irgendein andere Religion beleidigt, fliegt er raus birayê min. Soran Soran كلام واحد كردي يقول انا اسلام بيكون ما عنده اخلاق. Birakê Soran gotiye Kurdê got bêje ez misilman im exlaq pê re nina. Camêr wilo gotiye. Wahrheit tut weh aber ne. Birayê Elmano na na wilo nebêje nebe bi ticara nabin xwedî welat birayê min belê belê yanî niha ne wek beriya 20 sala ye û piştî 20 salî de yê ne wek niha bê qurbana çavê te. Divê em wilo ewa xwe jî teseriya xwe qut nekin ji ber ku welatê bav û kalê me ya ew ax bes me qebûl dike li ser wê axê. Lê heger tu bi şeref bê, tu bi namûs bê, axê vêce hingî axê bêtir xîretê bike serê te û tê bêtir bi ser keve li ser wê axê. Ji ber ku ew ax çima niha ji bona te tişkî nake? Ji ber ku xîretê nakişîn. Mane ew axa ew çiyaya ê ku şervanê me diparêzin û û leşkerê Kurd diparêzin. Wird dann sind unsere Brüder aus dem Iran die klügesten. Şaram Amiri, Autowissenschaftler, leider hingerichtet, aber von kommen noch mehr kluge klug. Birayê min Kurdê Îranê jî gelek jê bi Îslamê ve hatine girêdan. Gelek jê ji dewleta Îranê re bûne casûs û bûne ajan. Min mal wenn ich Başûr sehe, denke ich zum Glück haben wir kein Land. Erê birayê min rast e wexta yek Başûr bînê bi rastî jî bêhna Kurdistanê ji Başûr dayê. Yanî silav û rêzê min ji her Başûrîkî welatparêz re ez nabê hemiçik lê exlebiya wan Îslamî ne DAIŞî ne. Xorşîd Ekray, Birayê min min nedîtiye lê şima cawib nêkanî. Xorşîd Ekrayî Min pirsa te nediya. Çavê we maç kim çi biraderê got silava wan şînî çavê maç kim. Birakê Xorşîd me ya te nedîtiya. Yaman Akçay, Êvar baş qehreman, Wie kann man sieben Sprachen haben und kein Land? Das müssen die Kurden erst mal im Kopf denken. Da hast du recht, Kurdekî bêdîn. Yanî abe Kurd bûne lîstika polîtîkê. Ê ji ber ku Kurd ji polîtîkê fêm nakin birayê me ev e problem. Bes dîn ketiye serê wan. Tiştê vala ketine serê wan. Namûsa xwe kirine jinê. Bi şev û ro keçikê me di zindanê dijmin de ne tên tecawizkirin em az nabin. Lê belê gojinayekî gotekî ez te nema divim, xelas. Namûs pê re nema mecbûr e wê jinê bikujî. Ev e birayê min. Nein Imperialist, ich glaube du denkst ja falsch. Du musst zuerst mal sehen was da läuft am besten. Wie viel Kurden in Iran wurden von Kurden selber gefoltert und getötet? Von Verrätern natürlich, ne? Welatparêz li Başûr jiyana feqîrê ê welatparêz ê dilpaqij tişki destê wî de nine nikarê dê bike. Ji ber ku asasê ku hatiye danîn ser asasê berjewendiyê şexsî û dînî û malbatî ye birayê min. Yanî rihê kurdewariyê kuştî ye. Tê nemaya. Leider werden die dort unterstützt, unterdrückt, wie beispielsweise Vedat Hussein. Birayê me Erdogan wird jede Kurde verfolgen. Jede Kurde die im Name Kurdistan was sagt, wird verfolgt von Erdogan. Das ist seine Ideologie. Birayê Jiyan Jiyan gotiye birayê qehreman nirîna ta rewşa Rojava çawa ye? Mixabin û mixabin gelek Kurdê me yê Rojava ku xwe bi derewa kirine rêbaza Berzanî û ne bi rêbaza Berzanî re jî ne gelek caran min vîdeo çêkir jî welew min got min got Berzanîyê rastî ber bidin xweyakirin bi ên û evê ji Xwedê re ne lazim ku xwe kirine rêbaza Berzanî xwe ji wan safî bikin lê mixabin hinka bersiv da û hinka bersiv neda qurbana çavê we. Heger Kurdê Rojava ku Rojava xwe bifikrîna û pişta şoreşa xwe bigirtina 100% birayê min, şoreşa Rojava Efrîn jî destê me naçû. Lê mixabin gelka jê baz da hatin Ewropa jî azûltiya xwe li dijî YPG'ê dan got me ji ber YPG'ê baz daye. Gelek Kurdê xayînî xwefiroş ku roja xîretê û roja şerefê û namûsê baz dane li vê derê rûniştîne wek min li cihkî germ û nerm lê bi şev û roh dev tavêjin şoreşa Rojava û li dijî şoreşa Rojava digerin. Çavê wan li Kubaba ye birayê min abê çima bi şev û roh Kubaba nadeynin ber me? Çima bi şev û roh pera ser me re nareşînin? Ev ê xwarin û vexwarinê ne ji Xwedê re ne lazim in. Vedat wurde ermordet, weil er YPG Flagge hochgehalten hat. Wilo ne birayê me. Vedat li Başûr hat kuştin, ma li ku derê hat kuştin? Tu ne behsa wî rojnamevanî kî birayê me. Qehreman würdest du eine kurdischen Muslimin heiraten damit sie nur kurdisch wird? Birayê min kein Problem aber sie soll. Eine richtige Kurdin werden und nicht kurdischer Moslem. Was denkst du von den heutigen Jugendqahreman wo wo ermorden ermorden sich so viele wenn die beispielweise eine Fehler gemacht haben? Birayê me ez ê mesela niha insan xwe bikujê tişkî gelkî şaşîtiya. Xwedê goz xwe bikujim, berî goz xwe bikujim, çend însanê dilê min de hene, ez ê li dû wan bigerim, yek bi dû yekî. Heta ku vê cezgeha wan, he gezgeha wan û heger polîs ez negirtim. Ez ê pêşî heyata wan bikim ceheneme, ez wan nakujim lê ez ê tişkî din bi wan bikim, ez nabêjim. Te fêm kir. Û ez ê nû xwe bikujim. Û ez ê çima xwe bikujim, ji bona çi? Helbet ew însanê ku xwe kujê derdkî wî heye. Dibînê civak civakek te'ban a. Divînê dibînê tema sêrê wî di nava vê civakê de namînê. Dibînê ku ku edet û kultur û teqalîdê me tev de hatine xerakirin ji xeynî û exlebiya wan jî pî keçik in ê ku xwe kujin. Keçikê me di nava me de birayê min ya qenc jî em bi ya xerab şewitînin. Em hemiçka dikin kola. Yanî miletê me jî wek miletê bi 60 milyon in bavê diya min. Keçikê me jî ê xwe bidin berdanê ji mêrê xwe, jinê me jî ê xwe berdin berdanê ji me. Hinkê herin li şareha jî bisekinin, hinkê herin li deverê pîs jî bişuxulin, hinkê herin ava û mava jî, hinkê cilêkin û wan jî li xwe kin û hinik jê jî ê bibin şervan, hin serê çiyê ji bona welatê xwe şer bikin û hinek jê jî ê bibin xwendevan û bibin hakim ji bona welatê xwe û miletê xwe carekê karekî bikin û tişkî baş bikin, ê bibin akademî, her tiştê di nav me de derkevê. Divên va qat tişta di nav xwe de qebûl bikin. Ne bi xwedê jinayekî şaşîtî kir yan jinayekî çav berda zilamkî de yek rajê dema çê bê şeref û namûsa min bizam te çilo kir û tu serê wê pîrekê tije fîşek bikê li darî çavê zarokê wê tu bê wela min şerefa xwe şişt. Heger tu şerefa xwe bişoy pêşî ji xwe bişo. Ji ber ku kerxanî û qehpexanî heşe tu çûyayî. Tiştek nemaye te nekiriye birayê min. Vêce gelek tişt hene birayê min dûvdirêj e. Die Welt hat einfach Angst, uns eigene Stadt zu geben. Birayê min, nein, wir haben selber Angst, eigene Stadt zu haben, weil wir sind nicht bereit dafür. Mala Elî dibêjê bila Êzîdî bibin Misilman bi deber gû bixwê Mala Elî lo. Kahraman ich habe mal eine Frage, du hättest mal eine Thema drüber. Ka bêje birakê min was meinst du? Kahraman schwöre in Irak habe ich in der Schule über Muhammed und Mekka gelernt. Kahraman was sagst du zu den Kurden die sich verbrennen oder wegen Hungerstreik sterben? Das finde ich okay, das ist deren Meinung birayê min. Aber besa wexta ku tu xwe bişewitînî ji bona bê êno tu nema tehmûl dikî na birayê min. Raş çekikî û rabe şerê dijmin bike. Xwe bi dijmin de bid kuştin. Hungerstreik û ma Hungerstreik Vala ye ji dijmin re. Vala ye ji ber ku welatê me di bin destê çar dewletê misilman de ye û welatê misilman wek berî niha min gotî ku ne bi qonderê bê ti cara nayên ser rê. Jesiden Junge, warum machst du ein Live mit einem Sheikh? Welcher Sheikh meinst du? Das ist einfach diese Liebeskummer, jede Kurde kennt das. Nein, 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 Aymano, das ist ja nicht nur Liebeskummer. Viele verlieren ihre Hoffnung unter unserer Gesellschaft. Deswegen. Die geben auf und die sehen gar keine andere Hoffnung mehr und kein anderer Weg. Und deswegen, die sagen, du, lieber sterben, alles weiter zu leben. Birayê Qehreman, tu çi, tu dibê çi li ser qorociya? Ê birayê me qorocî, qorociya navî îlê em ez ê çi bêjim? Desenkî axlî belkem. Birayê Moxtago Serok hatî girtin zêdeyî 100 kesî xwe şewitand. Wî 100 kesî her yekê xwe bi eskerkî dijmin de bidaye paqandin, ava 100 eskerê dijminê bihata kuştin. Birayê bila xwe Şêx Ehmed û Şêx Mala Alan weka Şêx Ehmed û Mala Alan feqîr in. Ev li ber ê wek min newêrin de serî. Ez eyara lingê wan kim 99 bavê diya me. Şêxê misilmana wêrin li ber yekî wek min biştexlin. Dîndar hemû jî newêrin, ne misilmana tenê. Niemand will sich einfach verbrennen, die machen es, weil da keine Lösung gibt. Kann auch sein, aber die beste Lösung, wenn du einfach für dein Land kämpfst. Birayê min. Sich verbrennen ist auch keine gute Lösung. Ich höre von vielen Jesiden aus Rojava, dass die muslimischen Kurden dort ihr auf deren Länder und Häuser geworfen. Was sagst du dazu? Birayê min und YPG macht Birayê min das ist eine reine Lüge birayê min. Kurdê Rojava Kurdê herî hurmeta min ji hemû Kurdê welatparêz re heye. Kurdê herî baş ji Êzîdiya re Kurdê Rojava ne. Ber ti kes derewa neke û zimanê xwe dirêj neke. Ez ji Rojava me û ez Êzîdiyê Rojava me û mala me malik Êzîdî bû di nava hezarê Kurdê ne Êzîdî de. Hemiçka qedr û qîmetê me girtin, kêfa xwe ji me re anîn û ijme kirin û gelkî rêz girtin ji me re girtin. Derewa birayê me. Bêhane. Glaub nicht alles was Jesiden, Kurden leben können ist jetzt beste part. Rojava nizanim tu ew danê birayê min. Biraderkê me yê Şingalî gotiye me bêriya YPG'ê kiriye kengî ê bên Rojava birayê min ma we Şingaliya dinya xera kir. Bi Allah divê derkev pepeke derkevê. Ê ma em ê çawa bikin qurbana çavê wa. Nur in Rojava können alle Kurden in Ruhe leben egal welche Religion, genau das ist es. Birakê Serhildan, Rojava tenê Kurd ji ber gor wan asaskî baş ji xwe re daniya qurbana çavê te. Rê nadin ti dîndara ku îdeolojiya wan yan jî qanûnê wan xera bikin. Qanûna wan ser hemû tiştî re ye. Ich habe mal eine Frage zu deinem Thema. Bêje birayê me, ha du hast recht birayê qehreman, keiner will mit dir reden, sortieren Religion. Serhildan da, nicht nur jede. Serhildan. Xebera birakê min kurdekî badînî ya ne bes çi dîn bê dikarê di bin seha rojava de bijî. Tu çi qewm jî bê birayê min. Heta tirkî kî ol wê dê bijî jî rojava heqê wî jî heye wekî her kesî. Qehreman bû mîna te pir şêr. Çavê te maç kim qurbana çavê te. Ji ber ku Xwedê nûr û nezera xwe avêtiye ser wechê min. Ne wek Şêx Ehmed qebîh im wek Mala Alan. Ves heks û sûdên şoreşa Ishan Nûrî. Paşa şoreşa Agirî. Bira min şoreşê bi dîn ve girêdayî ji min re ne şoreş in. Ez Turkayê auch Rojava nein Turkay ist kein Rojava Turkay eya Bakur Kurdistana Bakur e birayê min Kurden sollen die Glauben eine Seite lassen ob Kurdistan frei machen Birayê qurba bavê baz qurbana çavê te ew Kurdê go dev ji dîni bernadê û bi Kurdistana xwe nagirê Kurdê bi nav misilman in qurbana çavê te ne Êzîdî ne û ne ti kesî din. Birayê min YPG tu sollst dich auf YPG verlassen birayê berser berserker 57 beserker qurbana çavê te ji ber ku şoreşa me ya. Heger tu kurdî pişta şoreşa xwe bigire. Heger şoreşa Rojava xwedê nekê bi ser nekeve jî ez gelkî serbilind dib wan. Qehreman vê ist dîze Mişel Mişel Temo Mişel Temo Mişel Temo birayê min bi destê dewleta Sûriyê hat kuştin vêje vê taliya vê ku bi rêbaza Berzanî û ma rêbaza Berzanî xwestin bikin stoyê pkk lê pkk ew derwîn derêxistin hemiçik der von Regierung getötet würde ya Imperialist Vê ji ber ku gelkî li dijî dewletê ya derket û li dijî dewletê rabû. Elmuhim Mişel Temo nizanim. Ez ne li wa dera bûm û zû de birayê min ez li Elmanya bûm. Zû de hatim Elmanya ev se salê min li Elmanya. Hinek halo bêjin hinek halo bêjin lê ti eleqê pkk bi kuştina wî nebû dewletê ew kuşt. Ê birayê me yan şoreşê dînî bûn yan şoreşê eşairî bûn qurbana çavê te birakê ey min o. Irgend ein Kode der. Çavê we maç kim qehreman würdest du deine Glauben verlassen für ein Staat ich bin ehrlich ich würde den Islam nicht verlassen. Birayê prîvat prîvat gotiye birayê qehreman ez ti cara ji bona Kurdistanek azad dev ji dînê xwe bernadim ez însankê ji xwe re bêjê ew ji xwe re bêjê bi êno ew însankê misilman e heger Kurdistanê bidinê jî ew dev ji îslamê bernadê. Gelek spas. Gelek spas rihê min ji bo navê welatparêziya te serê Kurdistanê gelkî bi te bilind e. Lê ji min dipirsê dibe qehreman ma tê dev ji dînê xwe berdê. Birayê min ê min dînê min in ez însankî bêdîn im. Ez xwedî bahwerî me. Bahweriya min jî bi axa min û welatê min ve girêdaya. Bahweriya min û edetê min û teqalîdê min û zimanê min û ala min hemiçik û bi welatê min ve girêdaya. Ma qey dixwazê ez dev ji welatê xwe û axa xwe û hemû tiştê xwe berdim heta ku tu bêjê ez kurd im? Grüße aus Kanada. Schöne Grüße zurück Birakê Azad. Für Kurdistan würde ich meine Religion, die Welt und meine Familie verkaufen. Çavê te maç kim birakê emperyalist. Bruder, du siehst was mit Kurden passiert. Wenn USA oder Russland die Türkei nicht aufhalten, wenn Kurden keinen Verbündete haben, dann dann wird es ganz schlecht aussehen. Das gilt auch für Başûr. Birayê me Verbündete müssen wir immer haben, aber wir müssen auch stark bleiben und wir müssen an unsere Revolution glauben, weil unsere Revolution ist eine menschliche Revolution und keine Revolution für irgendeine Fanatiker oder weiß ich nicht was. Şingal will dass PKK ihre Stadt sein. Barzani lässt nicht, okay. Nur so werden eure Mutter, Brüder etc. Nicht mehr getötet werden, wenn dabei in eigenen Stadt in Ruhe leben. Genau so ist es Birakê Serhildan çavê te maç kim, ich bin bereit Êzîdî zu verlassen um eigene einige Stadt zu haben. Çavê te maç kim Eymeno, lê heger te got Êzîdî yan Ezdayî yanî Kurd birayê min, ma tê deviş Kurdîtiya xwe berdê heta tu bê Kurd. Tê çilo deviş Kurdatiya xwe berdê heta tu bê Kurdistan. Dan hingî tu nema karê behsa Kurdistanê jî bikê. Yanî ew Kurdê ku ji min re bêjê deviş ezdayiyeta xwe berda wer bib Kurd, baş e, ez ê çilo deviş xwe berdim, ez Kurd im. Ez ê çilo deviş Kurdatiya xwe berdim û heta ku ez bibim Kurd. Ez eslê Kurd me, koka Kurdîtiyê me, birayê min. Weil wegen einer eigenen Stadt darf niemand von einem einem verlangen die Religion aufzugeben, auch Jesiden stolz trotzdem ihre Religion eine eigene Stadt. Birayê prîvat prîvat tinok û nîskal bin guhê hevdê wek Şêx Ehmed gotî qehreman bese simit e. Mamo se er war auch eine aus Rojava er war oft mit Agit bei. Nizanim birayê min ji bo Kurdistanê Nizam birayê min te çi gotê vê de mach euer Glück in Başûr wird nicht passieren. Baş e birayê min çavê we maç dikim. Ez hêvî kim we demek xweş û geş min re derbas kir û min jî we re derbas kir. Silav û rêzê min ji bona we û serketin ji bona Kurd û Kurdistan. Li pişta şoreşa Rojava bin, li pişta şervanê xwe bin, li pişta her Kurdikî welatparêz bin. Ji ber ku Kurdistan dayika me ya, dayika ti kesî nabe dayikê ji me re. Heta ku em dayika xwe azad nekin, Tim û daîm em ê sêwî bin li ber destê xelkê, em ê kolê li ber destê kola bin û ebîdê li ber destê ebîda bin û xulamê li ber destê xulama bin. Çavê we maç dikim û silav û rêz ji bona we. Bê Kurdistan tu bêdînî jî. Bê Kurdistan keramet û şeref û namûsa yekî jî nine. Kurdistan namûsa herî mezin e. Ne jina te namûsa te ye. Û ne keça te namûsa te ye û ne jin bira te namûsa te ye. Namûsa te welatê te ye. Ji ber ku jina te yan pîreka te yan hevjîna te namûsa wê ji wê re ye. Heger ew çi ji xwe re bike li ser wê tê hesabkirin. Ne li ser te tê hesabkirin. Vî eqlî ji serê xwe bavêjin birayê min. Jin û mêr dikarê kujan kêlîkê bizewicê, dikarê kujan kêlîkê hevdiberdin. Berdan çêdibê. Lê tu dev ji welatê xwe berdê çênabê. Ji ber ku welatê te hebûna te. Çavê we tev de maç dikim. Bijî Kurd û bijî Kurdistan û bijî şervanê azadiyê û hola û hola û hol hola Tawisî Meleka. Çavê we tev de maç dikim. Şev baş.